So what's up, guys? How una dey now? Welcome back. This is your boy Ige Adams Link and my co-host, Celebrity Local Man. I said, me, I help you talk am. My time, bro. Well, guys, there is this trend. They say Portable and Peruzzi. Which one dey popular pass? Since Peruzzi no wan let Wizkid man direct, people are comparing him to Portable. At least, but if you check the comparison, is it okay or not? The compare no dey okay. Why you say no dey okay? Based on Portable, to compare Portable and Peruzzi, no, no dey okay. Now which one big pass now? Big pass in which level? Money. Eh? Money. Popularity. Popularity. Let me start from popularity. For popularity, right now, Portable pass Peruzzi because money, okay. Money, I don't know wetin I know Portable or Peruzzi worth o, but I don't know. I no fit judge that one. I know the Portable is doing well in a little way. So Peruzzi, man, I don't know him worth. Man, I tell you lie. I don't know wetin that guy get. I don't know, maybe even get personal car or personal house. So I no fit tell you say Peruzzi get money at all. I don't just know. I don't know much about that. You know, Portable just bought a house in Banana Island. Yeah. They say near Banana Island. But people make know, like this guy said, Portable was gifted a convertible Benz few weeks ago, and he has gotten a new house in Banana Island. The grace on his head is out of this universe. He's just in his lane, doing his thing, and keep receiving overflow of blessing. Yeah. It's really God's favor. But the thing be say, where he actually get the land, the house, Banana Island, eh, no be for Lekki boys o. No, if you check the thing, where him dey talk based on the video, he say finally he don come Lekki, say how dey close to Banana Island. So me, I no know much. I no know much about Lagos. So I no know, maybe Lekki na there Banana Island dey, or maybe Lekki dey close. I don't know. I don't know how the map dey. So I don't know much. But wetin he talk with him own mouth, he say, ah, finally he don come Lekki. He say Banana Island go suffer. They go hear say person come. That kind of talk. Abi na him no just understand. So maybe na him no just know the between Lekki because me, I know say and Banana Island. Because Banana Island no be for boys. No be for boys. No be for boys. No be for Lekki boys o. Ikoyi sef. Ikoyi no be for Lekki boys. I know say even Lekki too. No, I don't know. Ikoyi and Banana Island, which one big pass o? I don't know. I don't know. I no stay Lagos, so Ikoyi. Only once I go Lagos, and I no even know all those things. The other one we call the other new place, Atlantic. Now, he said that one be the highest. Now that one be the highest. I think so. He said that one be, because that place, the land still empty. Nobody dey free. No be Atlantic, Davido buy land. Yeah, na there buy land. 4 billion. Accordingly. If they join all Portable motor in your house, no buy land. So no need to, no think can go there. You don't think can go there. But my guy is doing well. I'm happy for him. He's doing well. So and some people even come out. I don't know the way people think. When we poor people, we get problem, sha. You maybe you never get one land. They say why Portable go buy that kind of small house. Which small house? They don't see the house. Oh, you know, the video of the house don come out now with the video inside. The video inside, no. You know, if you see the compound, after the gate, e dey narrow. Two motor no fit. I think I have the video. Maybe after this, I will show you the video. Okay, two motor. You know, some people they. So it's at the parking space, as kind of thing. E dey narrow somehow. Everybody know how. Okay, if e dey narrow, that means na Lekki be that. Na Lekki. You know, say na Lekki. Say na Banana Island. Na Lekki dey build house like that. So no be Banana Island. No dey any close to Banana Island. So I know say na Lekki because the So na Lekki dey build house like that with dey manage. If you sef, the only place you get to play na inside your house. You no fit come outside to. The house no fit get dining now. You no get dining. You no get dining. Abba, local man. Yes, no, I will show you the video. You no get the one wey me I watch. Na bungalow buy. Ah, I will show you the video now. No get dining based on the one wey me I see. If Portable buy like that kind house, then you no get right to dey talk about Zinoleesky matter there. No, Baba. You see Zino house? Na choice, e no concern me. Like we want one thing about You see Zino house? Baba, this life, Zino house na boss house. No, na we dey confuse ourselves. If you like, you buy house wey be say na 15 room. If I buy the one wey be say na one room, house na house. You no go talk say house na house for Portable and Zino matter. Zino don make Zino no get house. See, Portable don already dey boast about house, dey curse Zino. Yeah. So if I come talk say Zino house, if Portable fit buy that kind yeye house for Zino, where Zino dey, Portable house, Portable suppose talk. You know say na their two. No, if Zino dey, based on wetin me I know or the wetin I think, because I no even, I'm not sure of what I'm thinking. Based on wetin I think, Zino no get house. Naira Marley get house. Maybe na fake document. If Zino come out, come say, okay, see my oga house for Banana Island, see my own for Lekki. We still fit believe. I believe say you and your oga no fit dey share fence. Say see my oga house, see my oga, and na the same house. And na the same pattern. So now he go comot from gate. I remember when I dey live near my oga, I no dey sleep. Anytime my oga dey come knock my door. Abi na compensation, like a contract, na they just give am. They just give am, they give am fake document. Zino dey on top. Ah, Zino. I pray wey be say na him get the house sha. Get sense, abeg. Ah. Well, okay. Check this video, this picture of Davido. You sure say the picture na real? I will show you this picture before now. They just say no one wey 001 rest. Baba, no mind them, no be real. Why no be real? Na come spec. See the pant well o. Baba, why the thing no clear? Na e no be real. I see the pant well o. They carry my guy belle put on top the pant now. They just carry here put on top the pant. No be. But the people wicked o. You na dey craze, abi? Ah. You sure say no be FC fans do this one? You sure no be them crowd? If you see wetin Wizkid fan dey do Davido fans, eh? You no fit talk. I no dey see Wizkid. They are two, they just dey battle each other. Oh boy, because I know say, man, one person just sef, e come be like say the ground dey fight, but na the up dey suffer am. Na so e be now. Before, if elephant dey fight, two, na ground dey suffer. Na ground dey suffer am now. But this one, they come dey. Two of them dey fight for, na the ground dey suffer am now. No, ground dey do am, ground dey fight, na dem dey suffer am. Na who dey suffer this kind of picture now? But you know say no, na any of them. Normally, e just be say maybe I will say maybe they no wan get sense, because normally if you say na me, I will move, I will pass all this. If, let's be honest, yeah, if our mother for village may like Davido, come see this picture, they go ever touch no be Davido. They no know all this kind of They all those kind of technology. Go lie, they fit swear shrine say na Davido. So why you wear pant? And na woman pant. Na woman pant. This one wey dey get, So all those things dey tarnish their image. You understand? That's why I say ground dey fight. Eh? Dey suffer am. Na up dey suffer at this time. Well, let's move further. Let's talk about Odumodu Black. What he said recently about Olamide. Olamide. Put yourself on before you say you put person on. Say you put me on. People wey dey put people on, they no dey use their mouth dey talk say dem put people on. Na people go come use their mouth come dey tell you say, ah, you put this guy on o. People wey Olamide Badoo, you put me, Replay, Agona, put us for private jets. He never one day tweet say he put us for private jets. How much thousand dollars? $15,000, abi $20,000. Olamide Badoo, he put me for the first private jet wey I enter for my life. He never come out one day say, ah, he put OD inside private jet. You wey be say, na me even give you verse, make the song wetin e be. For the video shoot, the produce, the video director say, Odumodu, you have four parts in the song. I say, it's not my song. I cannot hide. Say your part is the main part. I say, ooh. No, you can't say that because I don't like stuff like that. Comparison, I don't like. People know me. Like, I've never said I'm the best. Because na God na get the music. Anyway, we're not giving free promo and free clout here o. Person wey go help you no go stress you. We're in New York. We're in New York. We're making things happen. If you check, Portable don really influence the culture. The influence. Portable don influence the culture more than wetin other people do. Yes, no. How you go dey compare Portable and Peruzzi? No be mate. Portable, wetin Portable don do, Peruzzi, for the culture, Peruzzi, na one person don do am for, and na be Davido. You understand? Na he go ever worship Davido. Let's be honest. But this guy don influence the culture, even influence Wizkid, influence Davido, influence Burna Boy, influence everybody in just this short period of time. Influence Don Jazzy. Influence all of them. All of them. I beg, whoever compare Peruzzi and Portable, na see finish, he dey give to Portable. We no hear wetin he talk na, Odumodu Black. Whoever wan help you, no go stress you. No go stress you. Who dey bring all those parables come outside? Well, but after all, apart from that one, Portable come influence, so tey people come dey do cho cho cho. Dem wan come dey turn to content. No be say dem want the creators. Odumodu Black, if you ask me, say, well, apart from music, wetin be his second career, I would say na content. Because, you know, I tell you, the guy, I like the guy, but he talk too much. He talk don too dey do too much. He talk too much. Now, it's the way I come even dey see the guy now, it's like everybody don help out for this industry now. Burna Boy don help, Wizkid don help, Davido don help, now Olamide don help. But if I enter, me too, I'll get favourite. Like, everybody just dey help me. No, as soon as you enter music and entertainment industry, ready to link nyashes around. You understand? Ready to link. If you are nowadays, except if you like your boss for F it. If you are good, F it. But ready to lick nyash so. But you don lick am, there are some certain place say, "Oh, I beg, I no dey lick nyash again. Oh, this nyash just too dey smell." You understand? You go still turn back. Yeah, boy. Except you throw. Person like Odumodu Black go so burst. E go so vex. You see am? Person wey get hot temper, like wey dey talk. E don dey go where e go too burst, e go curse anybody. E go curse everybody, yeah. So what you say? The way to say about the guy, e go stubborn. So, e go stubborn. E go dey like Burna Boy, because na Burna Boy stubborn like that too. Well, that comparison of Peruzzi and Portable is not a good one at all. Understand? The Portable is an international superstar who has got his UK number. You know, he don even influence Skepta, so this Skepta call am so that they will do something together. And he recently don get a US passport. Passport, yeah. You see am, abi? After that time, wey dem be dey embarrass am. Person even talk say Portable no go ever travel go US. That guy make e be wan help am go that time. Portable no come gree for the contract. Make dem wan rip am. He say that guy with the kind of attitude, he no go ever go US or Canada. Chama, Portable don dey go US o. Baba, that guy grace. You no fit stop person grace o. No try am. The grace thick. You cannot stop someone's grace, no matter how e be. Well, good one, good one, good one, good one. You no talk now. You say very soon go buy Rolls Royce. Yeah, prepare this guy go buy am. Yeah, prepare go buy am. Na boss on his own. Na get him own record label. No be wetin he take enter. This no be that. He say you now you go sing, they will count, they will count, they will carry 30 naira give you. Me I go sing, na me go count my money, full money, put for where I wan put am. So the difference is clear. And if you go show, na him go carry the full money. Baba. Zino, the other time we see am say dey perform for one wedding, one local wedding for the north. Kai. E don finish. Wetin law? You know, maybe na advise am. Maybe na 500,000 dem pay am. Naira Marley records. No, the issue, I'm reacting. If he leave the, okay, let's say you now, you be boss, you dey sign artist. I be Zino now, if I leave Zino now, if I leave Marley now, come, you go collect me. Wetin Zino wan look for another boss for? Increase. And now, if he comot, based on wetin dey on ground now, for him to stand, if you no get leg, you go. They don already cancel Naira Marley as at that time. You should have come outside. Sense. See, businesses, eh? You should realize when businesses, when ship dey crumble. No. And when to run. Even if, I dey come. Okay. Even if your captain dey that ship, may you like well well. You as a crew member, you go know when to run. Save yourself first. From that ship. I get your point, eh? Okay. But no blame am fully. Why I say no blame am? I say Person wey no get car on your own, wey no get how you know, maybe you get money for account. But all this thing, all this working wey we dey talk na by car. No, see, forget car or build. I just use am as example now. Forget motor. If this guy, no, I'm not. I just use am example. If this guy no dey buoyant enough, don't be surprised. We don dey talk. Maybe Zino no get reach 50 million or 50, 20 million for account based on say my personal money. The thing be say, if person dey look say no get 20 million, he can never take a bold step. Because people dey leave record label with nothing in their pocket. Na big gamble. But because, yes, forget, because they don get the popularity. You no get as e dey be. Naira Marley record was a sinking ship. E for capitalize on that. Like for example, show solidarity to Mohbad. That guy, no. You understand immediately. You know, maybe they threaten my guy now. Ah, that is the right way. He's not a man, he's a boy though. He no get mind like their. He just, he no get mind like their Portable. Immediately move out of that record. Move out of that record. Start doing your songs. What do you expect when the boy dey come from here, go your guy go chop? No, now, bro. He buy house for a mother that time. For a people. Move in with your mother. He get the popularity already. And people will support him based on that act wey he take that time. That action, that, but now he cannot take the action. E don too late now. He don dey take picture, dey do gangster with them. So be ready to sink with them. Music don't wait for nobody. E no dey wait. Guy. E no dey wait. And one way or the other, that guy too good o. E good, but Baby, má pariwo. I love that music. E no dey wait. E doesn't wait. Move on immediately. They dey betray people for music. You don't know. They dey betray. You know, they fear Sam Larry and Naira Marley. Betray. By the time you make am, you let them know say you go meet that person. Me feel say you betray. Take this thing, no vex. Baba, if you no get mind, you no do wetin they talk. That guy don see wetin they do Mohbad. He no wan take am. Eh? You see the bully wey they bully Mohbad. And you know that guy no get flesh. So if they give us half bully. So you notice na go worse pass now. No, eh? No, no. Oh, e better wey they sing to, I think they chop. E dey chop so. E dey chop now. If you see now, that day wey they do video, no be oga house they go. You wan go chop, you wan go chop afternoon food. So wetin they tell me say, bro, anyhow wey e be, e better. E still believe say, I thought, even though I don't sell music, this guy go feed me. So why they respect this guy? He go feed me till I die. So leave am wey everybody get plan for their life. He choose that way. But normally, if you say he take that, he take that bold step that time. E for favor am. And Zino for, na God know where the level e for gain favor. Because why? E for gain favor from other artists. From other artists. Make dem no wan work. And apart from other artists, even me, people wey no know am. You know, many people no know Mohbad na after Mohbad kpai. So people wey no know am, wey don know Mohbad, oh boy, for this guy to do this thing because of this guy. Yeah, he didn't dey fear like Mohbad. And apart from that, he shows now, therefore they book am for show. Yes, now. But that one, he go dey use that 5 million, 10 million, take dey upgrade himself. Wetin he come take kill himself for him? You know, personally, he deny Mohbad. He say Mohbad no be him friend. Say na just colleague. Yes. So what do you expect now? Sense, Akonuche. That guy, sorry to say, oh, I no see sense for that guy body. Oh, Baba, we just dey talk based on wetin we dey see. You no know one or two things wey they don put hand. They fit come don take oath. We are just saying, you know, music sometimes e go deep. Na Portable, a person like Portable go take oath. That oath no go break if he shout. Baba, Portable, you that. Portable, you na oracle. No, Portable, you na oracle. Oracle dey fear person be like say e no dey stay one place. Oh. Forget oh. Just say that person, I no want the problem. Just carry go, carry go, carry go, carry go. Well, imagine say that Zino be Portable. Carry the song me I don sing. I will not go. I say carry the song me I don sing. I no want any revenue again. I am on my own. I will start from my own style. If you believe in yourself, go dey follow a sinking ship. You think say na Naira Marley go gree? Oh. Well, make we see, sir. Me and you know, Naira Marley no depend on music money. Na which money? I don't know. I beg, I mean, I no know. So, but you dey Okay, guys. Na which money? I don't know. Okay, guys, thank you very much for watching the boy Adams. Stay catch you next time. Peace.